Asa tung hipas hami manang na dongan tubu nami on sahat tu huta na nituju ni nasida. I ma tu huta Sidikalang, songon i ma boa-boa nami, raja nami. Gabe ma angkup ni na horas, nunga tangkas be hutangi hami. Jojor do dihatahon hamu songon na manangkohi tangga ni balatuk di lapatan ni parpunguanta di bagasan tingki on. I ma di naung singkop taulahon na mambuat saring-saring ni natua-tua i hita. I ma na laos boanonmuna tu bona pasogit. Marhite i ro hamu pasangaphon hami natua-tua ni huta na adong di luatta on. Udut tusi tongtong hamu mangido di angka tangiang nami, asa hipas tutu hamu di na laho mamboan saring-saring ni natua-tuanta i sahat tu bona pasogit. Ba hami pe tutu di angka singkat ni tangiang i hatahonon nami ma i tutu tu hamuna. Ba sai dijoloani Tuhanta ma di angka pardalananmuna. Hipas hamu annon di na laho borhat, hipas tong sahat tu tujuanmuna. Boi tutu angka dapot na sinangkapan ni rohamuna, boi na laho pasadahonmuna saring ni natua-tuanta i. Huhut tusi muse anggiat ma tutu tu ari angka na mangihut, asa jumpang na niluluanmuna, dapot angka nijalahanmuna. Dungkon dipasimpul hamuna, dipadomu hamuna tu tano parserahan i, i ma natua-tuanta on. Sai angka tiur-tiur ma tutu pansarianmuna di tano parserahan i. Tongtong ma jumpang angka na nijalahanmuna. Suang songon i di angka dakdanak na metmet pe tutu imbur-imbur magodang. Horas-horas hamu di angka na matua. Ndada pola ganjang be dohonon nami, tongtong ma dohonon nami di angka hata ni natua-tua. Palti bulung siala, lomak ma ompu-ompu. Manghorasi ma tutu di angka sahala, sai Tuhanta ma na mamasu-masu. Asa dangka ni hau toras, parasaran ni satua. Na burju tutu di angka pasangaphon angka natoras. Sai sahat ma hamu sahat saur matua. Sahat-sahat ni solu, sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat tutu dipasahat hamuna tu hami dongan sahutamuna. I ma dalan parsantabianmuna, i ma di na mambuat saring-saring, saring-saring ni natua-tuamuna. Ba sahat hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma songon sian hami dongan sahutamuna, didok roha, andorang so tapasahat tu hula-hula. Di hita angka dongan natua-tua, tongtong ma asa disauri angka na uli. Partingkian on pinaliat ma tu dongan natua-tua ni huta. Manang sian pangula ni huria. Baen hamu saotik. Iya. Nunga boi be inna lakan. Nunga i maradu salak i. Songon na manambai sian natua-tua ni huta, pe so sahat tu pangula ni huria. Pangula ni huria. Tong do dong tambahan saotik. Iya. Perlu dihormati. Jadi mauliate ma di Tuhanta. Di hita saluhutna. Tarlobi di bagas na marampang na marhula. Tong do hami mandok mauliate godang di haroromuna na sian tong tano parserahan ro manopot tuson. Sehat hamu sahat ison, hami pe nang sehat. Jumpang ma.